Ttṣawra-agi d-tettwalim n Lwadi Lmezwir, d taɛwint i d-yeffɣen imi ketren waman ussan-agi iɛeddan dakini di temdint n Tizi Uzzu. Taggara nufa-d belli d tuyau iqerṣen i d-itteffɣen di tebḥirt tameqqrant neɣ jardin public, square 1er novembre n temdint n Tizi Uzzu. Nufa-d ihi d atwiyu iqerṣen akken qerṣent kra n tlufa nniḍen. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.